ဘာဖြစ်လို့ အဲ့ဖိနပ်ကြီး စီးလာလဲ အကို စဉ်းစားလို့မရဘူး။ အဲ့လိုဖိနပ်မျိုးဆိုလို့ရှိရင် အကိုတို့က ဒါ လမ်းထိပ်ကို ထွက်ပြီးတော့ ဟိုဟာလေ သာမန်ပဲလေ အကိုပြောတာလေ သိလား။ ဟို City Mart သွားလို့ရှိရင် စီးတဲ့ဖိနပ်လောက်ပဲ ရှိရလေနော်။ ဒီ stage စင်မြင့်ထက်ကို တက်လာတာ ဒါလုံးဝ မဖြစ်သင့်ဘူးပေါ့နော်။ La kidemna om li cih za kai ciang a tu kidem nuam lua, pah nuam lua kai ciang a, lop lua kai ciang a, kong pai a le ka khedap a hoih ta thuah man lo hi. A hoih ta ong thuah man lo a, ka thuah bangbang tong pai hi. Khat kong dun nop khat ah, no khedap hoih khong, nai hoih, puan hoih, lukhum hoih, cih dan khong na neih man ua, la siam a suak zo hi dih ve uh cin maw. A dai a sem zo hi dih ve uh cin, la a sa thei lo pi hi va ko cei pem phom go cei. ရပြီလား။